mis hermanos. ¿Quiere oír uno más? En las memorias están. No hay uno, hay 300. Hay poemas. Vamos a cantarle a petición del público. Jesús, aunque está en la pista, también en la memoria. No se nos recueste. Yo tengo derecho a ser calvo, no a que se me vean los sesos. Vamos a cantarle Jesús Nazareno a petición de algunos hermanos. Cuando quiera, maestro. Perdónale porque no sabe
vamos a seguir cantando otro himno más. Hay en mi corazón un rumor y es la voz del Señor que diciéndome está: no te alejes de mí, porque yo soy la vid y sin mí morirá. No pretendas creer en este mundo tan lleno de luces, no se ha de apagar por mi voluntad. El maligno por siempre estará consumiéndose en fuego eternal, mas el justo conmigo estará eternamente y tendrá paz y felicidad. Mas el justo conmigo estará eternamente y tendrá paz y felicidad. Hay en mi corazón un rumor y es la voz del Señor que diciéndome está: no te alejes de mí, porque yo soy la vid y sin mí morirá. No pretendas creer que este mundo tan lleno de luces no se ha de apagar por mi voluntad. El maligno por siempre estará consumiéndose en fuego eternal, mas el justo conmigo estará eternamente y tendrá paz y felicidad. Mas el justo conmigo estará eternamente y tendrá paz y felicidad. Buena esa. Así es que se hace cuando la comida es poquita. Sí, señor, ya vamos llegando al final, porque yo vi algo de comida por ahí y también las bendiciones estomacales son interesantes. Cuando quiera, maestro, nos fuimos con este. Cayó por fin el mar, así fue el caso, aquella triste tarde desolada, tras la quietud dorada del ocaso, iban Jesús, sus discípulos y su barca. Ni ese viento ni ese mar embravecido han podido ser obstáculo en su marcha. Lleva un rumbo, un propósito muy firme. Su destino es la tierra de Gadara, que hay un hombre infeliz encadenado.
desencadenado y mi Cristo quiere libertar su alma. De amor, la tarde quieta, llenaronse de noche las montañas, surgió enorme la luna en el espacio, iluminando con ligeras pinceladas, y en los sepulcros se distingue la silueta repugnante de aquel hombre degradado, que ha llegado a la ribera con el gran libertador de nuestras almas, que al encuentro con Jesús el poseído queda libre cuando acepta su palabra, que al encuentro con Jesús el poseído queda libre cuando acepta su palabra. Bendiga a mis hermanos. Hay un himno que no oír usted. Entonces cantemos ese. El cumpleañero. ¿Dónde está el cumpleañero? No vino. Aquí está mi padre. Ahí está el hombre del homenaje del cumpleaños. Vamos a cantarle. Con eso nos vamos a despedir, porque tenemos mucho que hacer. El patio no lo hemos barrido. persona que toma el micrófono. God bless you, amen. Dios le bendiga. Bienvenida, mi hermana.